Xefe Estadu ho Xefe Governu diskute kona-ba preparasaun selebra loron 30 de Agostu, ne'ebé tinan ne'e halo ona ba dala 25. Kinta-feira, loron 18 fulan Jullu tinan 2024, Prezidente José Ramos Horta hala'o enkontru kortezia ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Governu Xanana Gusmão hateten, loron 30 de Agostu hanesan loron ida ne'ebé importante ba Timor-Leste nia istória, tanba liuhusi loron ida-ne'e bele relembra sofrimentu no sakrifísiu, determinasaun povu no Timor-Leste nia destinu nu'udar nasaun soberanu. 30 de Agostu mós importante iha istória. Sekretáriu-Jerál ONU nian mós mai. Iha Marte mai ho sira ne'ebé UNAMET nian mai. 30 de Agostu ne'e atu lembra ba sofrimentu, sakrifísiu, determinasaun imi-nia inan-aman sira no povu tomak. Tanba ho sira-nia sakrifísiu, sira-nia determinasaun, ita bele hetan ukun-an. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.